Koe whaka anaua me api ko whanua e ki Lockhouse Bay no to Okarano. Koe manatu merie moi ofa kia Elisiva nā moe misi wata ki Waikomete Aotearoa. Toka i nonga ai eki. Whakatapuange he moe hao whanga kai whangatu atu pasi e ku ofa si i hahanu no ani mo si e te henga ko e te ngihanga pasi o ku ofanga o i whakapo ai mama e ni ku opo ko langi nene foa ki te aku o ne toe to'o kau whaka uria ne tupu koso o ne awe ai kasi e kuto o ngapo e ngalo a whenai i he puka o e manatu tahangalu no ve maua ve mahi vai tau vai kolofia mo vao nuko nuka ke talia mai kunga whaua moe api ko whekei mo matai kua mapaki e whaka oku kei alaha Elisiva te ui pesi o ingoa toki maku inga e koloa kaku o nesi imore o iau ae si itangini whai mei he ate Sia como ui aonga malo si tou anga waluhi wahiwa nima pasi oku to utakanga te unga lutuku he io pea te upelula e oku pure alangi kisi oku tu whakanga Elisiva te utangi he oku e mamae Wisa isi e te o panike i veke veke Ni moi talafau e ofani pea mo e manatu Isi ofofonga o whakei whakatalu-talu O iau e ngalo a whea si ofofonga Asi e kufa e hopo vai manawa E uho ko e uho manawa Ai whakafoki wha e motuhia asi o tawa Pehe ange mai koha si upe kai
foki mai pe ko halu pe oku si utaka pe aliuaki ka he ikai tuka ai asi eku amanaki he ku osila itoki feilo akiki he mani Elisiwa e ngalonai afe asi otou anga mo fahulu pehe alua koeia Elisiwa alua